Yabe tala karing panalangin tamu ding kapatad tamung magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Jerome M. Sahagun a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Diana Elizabeth E. Aquino a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king September 7, 2025 a maganap king Parish of the Lord's Ascension, Lourdes Heights Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Salamat pu. Mayap a yabak pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul, at ing kapasalamatan da ring Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Annalisa and Edsel Villapando, Alicia Samia, Miss Corazon Nicdao, Gloria Matic, Trinidad Mercado Regala, Remio and Remedios Soto, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Dali Canda, Enrico Morales, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen's Chocolate Stores, Nelson Drug Store, Sweet Avenue and Food Services, Tricio Royce F. Munar, kambe ra reng karelang pamilya. Para king makapasubaling kayadwanan da ri Mamerto and Sinya Dizon, Esther Pagcu Alfonso, Eduardo and Regina Gomez, PJ and Fatima Gomez, kambe ra reng karelang pamilya. King aldo nang kebaitan Kenneth Nucum, June Pangan, Lolita Hernandez, at Peter J.J. Alvarez king kayang 81st birthday. Masampat a pamaglakbe da ri Luzviminda Quizon and family. Malagwang kapaldanan da ri Remio Carreon, Loreto Tumang, Filipinas Manguera Bargamento. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua, lalung-lalu na ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Pedro Martin Yeye at Felipe Duya king karelang death anniversary, Fatima, Robin, Cherry, Richard, Lydia, Ronald, Aurora, Isidro, Rafael, Asuncion, Darwin, Mark Christian, Gregorio Jr., Benedicto, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Cherry, Francisco, Alvin, Fernando, Loreta, Melquiades, Jose, Jaime, Tatang Mau, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Isabelita, Dionisia, Asuncion, Delfina, Hilarion, Richard, Lydia, Ronald, Rafael, Asuncion, Darwin, Aurora, Isidro, Ofelia, Gregorio, Maria, Mirna, Pedro, Jose, Aurea, Sotera, Aida Luz, Silvina, Carmelita, Faustina, Gregorio Jr., Aurora, Lourdes, Norma, Erlinda, Antonio, Aviana, Belia, James, Pelaya, Rita, Octavio, Juanito, Teresito, Corazon, Remedios, Florentino, Peter John, Antonio, Gregorio, Ursula, Maria, Roy Remia, Dalisay, Danilo, Inocencia, Johnny, Caridad, Cesario, Espiridion, Faustina, Tiburcia, Rufo, Maria, Pedro, Gloria, Remilio, Joselito Rufo, Alberto, Jason, Jesus, Resty, Carmelita, at Pomping. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Dios ning kapanayan a mangapnu kekatamu king sablang tula at kapayapan, king kasalpantayanan, king kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu, mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Dinatang ku ban patawan ke ing yatu, ngana ning Ginu king Ebanghelyo. E kapayapan ing kanakung darala, nune pamisagsagan, ngana pa. Nanu ing kabaldugan na deting amanu? Nanu ing panagkat na niti king bie tamu anting talatuki na? Ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting Eukaristia, sadya tala ring kekatang sarili at anyawanan tamu ing lunus at pakalulu ning kekatamung Dios. Mitmung kapakumbaban nga tamung sumisi. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. O Dios a Ibpa mi, karing malugud keka, ing tula e abut ilarawan makapanaya. Katmuan mu la ring pusu mi para keka king sablang bage, at migit king sabla, idala na kami at isadsad king pengaku mu, a mimigit e palak king nanu pa mang aliwang malyaring pagnasan mi. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Deting opisyal, uli nita, minta la king ari at sinabi ra kaya, "Kailangan yang paten ing taung iti. Alang duda, sisiran na la lub ding sundalus a mitagan kilub ning syudad. Antimurin ding sablang memalen, pauli ning pamagsalita nang anti kanyan. Talagang aliwa ing kapakanan, nune ing kasiran ning balen ing panintunan ning taung yan. Atyu karing gamat yu, daptan yu kaya ing buri yu," nganang mekibat ning Aring Sedesias. "Tutal, agyang ari ku, ala na kung akarapat laban kekayu." Inya kinua re pin i Jeremias, tinali reng lubid, at bildug de king talaga ning Prinsipe Melkias. Ing talaga kanita king patyu da ring guardia. Ala yang danum ing talaga, burak mu ing digpanan nang Jeremias, at mibasul ya king burak. Inya ibat king palasyu, i Abdemelec, pinta ne ing ari, ba neng pakisabian. "O aring ginu ku," nganang sinabi, "ding taung den, magkamali lang maragul king depatan da kang Jeremias. Inugse re king talaga, at siguradung mate ya karin." Inyang dimdam na ning ari iti, inutus na kang Abdemelec a Cusita ing anti keti. Mituki kang atlu katau at isaka ye ibat king talaga ing propeta Jeremias, bayu na akuang mate karin. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Marapal ka sanang sumaup kaku, O Ginu. Marapal ka sanang sumaup kaku, O Ginu. Menaya na kung menaya king Ginu, ngeni dingdungan na ku murin. Marapal ka sanang sumaup kaku, O Ginu. Ing Ginu pekiramdaman ne ing aklis ku, inangu na ku king aun ning kasiran, at king burak a mapekat. Tiklu na la ring bitis ku king batung masias, at pekatatag na ing kakung paglakad. Marapal ka sanang sumaup kaku, O Ginu. Bibili ne king asbuk ku ing bayung dalit, ing dalit kapurian king Dios tamu. Dakal la ring manakit at miyatdanan takut, at pasipanalig la king Ginu. Marapal ka sanang sumaup kaku, O Ginu. Dapot ing Ginu parati na kung agaganaka, kening bili kung makalunus at maluka. Ika, O Ginu, ing talapangabus ku, ika ing kasaupan ku, O Dios ku, e ka sana paibalam. Marapal ka sanang sumaup kaku, O Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. King uli ra deting e mu nanung karakal a talapatutu, a mengaring bigang makapal a makapadurut at lililung kekatamu. Itamu man, sukat tamung iwaksi ing nanumang maging sagabal, lalung-lalu na ing kasalanan a pipigil kekatamu. Kambe ning pamagparati, manatili tamung mabilis a pulayi king ligligan a arapan tamu. Kang Jesus tamu ipamisan ing paglalawe tamu, uling kaya magmula ing kasalpantayanan tamu. At ya ing babie genapan kaniti. Ya e ya pepaisira lub pauli na ning krus. Bagkus, pauli ning tulang makapanaya kaya, e na pikabian ing kamarinayan a mamantabe king pangamate king krus. At ngeni, atyu king wanan ning trono ning Dios. Isipan yu itang delanan na, nung makananu yang mipibata ing e mu nanung sama ra ding taung palpikasala, ban e kayu matikal at minalub. King pamipagkal yu king kasalanan, anggang ngeni, e yu pa kailanganan ing lumaban angga king puntu ning kamatayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ding tupa ku, makiramdam la king siwala ku, kakilala ku la, at ila tutukyan da ku. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, "Dinatang ku ban patawan ke ing yatu. Sana milalablab ne. Atin pang metung a binyag a sukat kung tanggapan, at e ku mipaindatun anggang e matupad iti. Pota galang isipan yu, king dinatang ku ban magdalang kapayapan keti king yatu? Sasabian ku kekayu, e kapayapan, nune pamisagsagan. Manibat ngeni ding lima katau king pibale-bale, misalangsangan la, atlu laban karing adua, at adua laban karing atlu. Milaban-laban la ring tata at ding anak dang lalaki, ding ima at ding anak dang babai, at antimurin ding katuangan a babai at ding manuyang a babai." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Deng millennials, atin lang expression, "Anyare?" Anyare? Sasabian de ini potang E da aintindian ing mengapalyari o malilitu la. Anyari? Aisip ke ing ekspresyon a ini kabang babasan ke ing ebanghelyo. Nanu kanu? Ustu ing dimdam tamu a sinabi na ning Ginu, "Dinatang ku ban patawan ke ing yatu." Isipan yu galang ing dinatang ku ban magdalang kapayapan? Ali, dinatang ku ban magdalang pamisagsagan. Anyari? Ing dating mamu at malambis a tupa a sasabing, "Pagtimpaling da ka king kaili, ibie mu ya naman ing wanan." A sasabing, "Ing kapayapan babie ku kekayu." A sasabing, "Luguran yu ring kekong kapate." Ing dating mamung tupa, ngeni mengari yang dragon. Magdala yang api, bubuga yang api, manyilab, mamatau, magdalang pamisagsagan. Anyari? E taya kanu aintindian ing amanu na ning Ginu king ebanghelyo ngeni, nung e taya pakibalak itang hugut na ning Ginu. Nanu ing kayang hugut? Obat maralas daramdaman tayang babie usuk ning kapayapan, mipapanupaya, mikakalugud, ot ngeni aliwa ya sasabian. Pamisagsagan, silab, api. Ing hugut na ning Ginu keni, agpang king metung a eksperto keng Biblia, yapin kanu ing Ginu king pamanupad na king kaburian na ning Ibpa na, king pamandapat na king parapat na kaya ning Ibpa na, dakal ya akabangga. Lalung-lalu na deng lider king karelang relihiyun kanita, deng eskriba, deng Pariseo. Pikapalian de reng eskriba at deng Pariseo, uling telakaran na ing ustu at ing mayap, uling depatan na at sinabi ing parapat at pasabi ning Ibpa na. E ya mekipagkompromiso. E da kalupa reng lider kanita, ikompromiso de ing amanu ning Ginu. Ikompromiso de ing dapat dang gawan. Bakit? Uling mikakunu la pota mua la karela reng maimpluwensya, ring mangakwalta, ring politiku inyang panahun a ita. At nung mua la karela reng taung areti, miapektuan ing kabiayan da king templo. O siyempre, no, mag-donate keng pisamban da. Balamu ngeni mu, ne po. Nung e me ikompromiso ing amanu na ning Ginu, at sabian mu ing pasabi na, daptan mu ing pagawa na, bisa ka tali, mikakapate ka. Peace should not be obtained at the cost of compromising the Word of God. So, ing context na ning pisasabian keti, opposition. Dakal ya akalaban, dakal ya akapate. Uli na ning kayang sasabian at gagawan. Potang deng bage maulaga kekatamu, the things we consider sacred, malalapastangan la, madadakurak, o kaya mamiligru, nanu ing panagkat ning Ginu? Ngana ning Ebanghelyo, milablab ka. Be on fire. Nanu ing buri nang sabian ning be on fire? Dapat mabiasa kang manggigil. Dapat pane kang ating gana. Reng pung bayung talasawa, potang bayu lang miasawa, magigil la, magana la. Deng bayung magobra, makanyan mu naman, masipag la. Deng bayung parish priest, deng bayung ordinapari, makanyan mu naman, potang bayu-bayu, magigil, magana. Potang luluat na, passion fades. Mawawala, lilipas. Nya pin, potang ing metung a tau, atin yang pakilaban king bie na, buri nang sabian, maulaga kaya ing pakilaban na. Pansinan yu pu, retang bage makapagpamua kekayu, retang makapagpalablab keng pilubluban yu, retang Mikapali ka buntuk, nanu la reng bage a ren, pakilala da ren ding bage maulaga keka. Alimbawa, ikayu pung pengari, nanu pu ing pekamakapagpamua kekayu? What angers you? Potang ing metung a anak, ing kekang anak a pakamalan, sisira na ing bie na, e wari? Potang magbulakbul ya, e magaral masarese, nanu-nanung gagawa na king bie na, mua ka, anting pengari. Bakit? Uling maulaga ya keka itang bie na ning anak mu. You value his or her life. Nya, mua ka. O alimbawa, reng pung memalen a magmasabal king balen, mua kayu potang akit yu la reng kekatamung politiku, reng kekatamung seserbisyu king gobyernu, kukurakutan da ing kaban ning balen. Potang manakit kang korap a opisyal, mua ka, kasi maulaga keka itang katapatan. O alimbawa pu, ikayung tau keni Bulaon, potang akit yu la, uling maulaga kekayu ing kalinisan ampong kaayusan keni king kekatamung parokya, potang akit yu reng rakal a bakle-bakle king dalan, ala lang pakialam kareng lalabas, ampong ugse da ing basura anggang nukarin, mua kayu? Mua kayu? Ali ko man yata. Siyempre, dapat mua ka, uling maulaga keka ing kaayusan ampong kalinisan. So, potang paulagan me ing metung a bage, mua ka. Uling makasadya meng pakilaban, uling maulaga ya keka. Nya pin ing Ginu, e malyaring maging politician. King larangan na ning politika, maulaga itang amanung kompromiso, compromise. And it is good. Nung politician ka, nung keng kang politika, dapat biasa kang manintun kompromiso. Itang mantun kang win-win solution. Nung misasabung ing puti ampong pula, dapat e ka mamili kareng adua. E ka pwedeng king sa puti ka mu, sa pula ka mu. Bakit? Pag memili kang metung, mabawas ka boto. Nya dapat mantun kang win-win karelang adua. Oneng neng kai, king bie, alang win-win. You have to choose sa puti ka o sa pula. King kang maputi o king kang matuling. Ala yang libutad. Nya, nung mamili ka, mikakapate ka. Ba, Among, e wari pu sabi ning Ginu e ta makipate? Ali, e na sinabi ning Ginung e ta makipate. Ing sinabi na, luguran yu ring kapate yu. E buri nang sabian, balu na ning Ginu, mikakapate tamu. At tutu naman, potang peki telakaran ming ustu, telakaran ming mayap, mikakapate ka. Ngana pu ning metung a talasulat, "He who has no enemies has no principles." Ing taung alang kapate, ala yang prinsipyu. Bakit? Uling ala yang pakilaban, alang maulaga kaya. Ngana pu ning Dalai Lama, kilala ya pu ing Dalai Lama ne, ing Santo Papa da reng Buddhist, ngana, "If a human being never shows anger, something is wrong. He is not right in the brain." King Kapampangan, potang ing metung a tau e papalto mua, e ya mimimua, totoyu ya, ngana. Atin yang diperensya king buntuk na. Wa pin naman, bakit? Uling ing normal a tau, atin yang paulagan. At nung atin kang paulagan, atin kang pakilaban. Nung ala kang pakilaban, ala kang paulagan. King aldo iti, paganaka na kekatamu, e kailangan ing pane kang Mister Nice Guy o Mister Agreeable o Miss Congeniality. Makikompromisu, bana mung alang gulu. Ali, ating aldo, ating oras, a kailangan mung maging dragon, magdalang api, makilaban, tatalakad king ustu at mayap. Api, e ban manyira, nune ban munye bie, bie ganap. Dinatang ku ban patawan ke ing yatu, ngana ning Ginu. Sana milablab tamu. Amen. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku King Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Aduan tamu king Ginung Jesus, ing katmuan ne ing kayang balayan at ing yatu, king api ning keyang lugud at bie. Nga tamung manalangin, Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Jesus, palablaban me ing iglesia mu, king api ning masigasig a pamanatad king kekang mayap a balita karing sabla. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Jesus, palablaban mo ring anggang iglesiang Kristianu, king nasang magobrang alang pagal king pamisan metung da keka. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Jesus, palablaban mo ring pamuntuk ding bansa, king api ning pamagdulap, katuliran at kapanayan at kapayapan para king kekaming yatu at kagalangan king dangal ding sablang tau. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Jesus, palablaban mu ing api ning kekang sikanan karing sablang kailangan dumalan king api ning kasakitan, kabiguan at kaliwakan. E mo sana paintulutan masira lub. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Jesus, patawaran mu meng pasibayu ing kekang api karing pusu ring maligamgam a kasalpantayanan, e melili king dalan. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Ginu, palablaban mo ring pusu mi, king api ning kekang lugud, ipayabut mung akilala at suyuan da ka karing kapara ming tau, lalu na karing kalulung dili. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, at iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Kambe da ring kekatang kayaduanan, yabe tala karing kekatang panalangin ding kekatang mamuntukan king balen, king Santa Iglesia, a dirimla na pilubluban king mayap, king masampat, king ustu. Manana sanang ing api a daralanan ning Ginu, palablaban o pilubluban, balang matapang a manalakaran king mayap at mipasyag king keyang amanu, libutad naman ning pamisagsagan. Ginung Jesus, palablaban mu ring pusu mi king lugud mu, kabang pakiramdaman mi la ring amanu mu at mamangan kami king dulang mu, ngeni at kapilan man. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya ing tinape a yampang mi keka. Tinape bunga ning Arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan mu la reting ain king pangaganap ning maligayang pamilibayan lamak da ring banal mung misteryo, king pamidaun mi kareti muring pigkalub mu, ika sana mismu ing pangaintuliran ming tanggapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Ampat king maragul a pakalulu mu, liguran meng tutu ing yatu. Anggana king tinubud me kekami ing metung a talapangabus, birian mu ing miwangis ya kekami king sablang bage, subali mu king kasalanan. Ba mu ping akwang aluguran kekami itang sadya mu nang liguran king Anak mu. Ngening king kapamintuan na keka, mangaintulid kaming pasibayu karing kalam mu, kalam a binating mi king pamikasalang e pamamintu. Uli nita, pupurian da ka, O Ginu, kambe da ring sablang anghel at banal ning banua, daralit kami at ngaming ang pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa at kamatayan. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana, kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulo na at ngana, kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungang makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo, kekaming Papa, Florentino, ing kekaming Obispo, Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal mung kapulungan. Ganakan mu la naman ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo, a tinupad king mal mung kaburian kekaban ning panaun, pupurian at paligayan da ka, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ing taung milalablab, e tatakut, manalakaran, at nung kailangan, makilaban para king mayap, ustu, at tutu. Anyawaran tamu iting grasya, ing parating magdalang api, ing api a binie na ning Ginu kekatamu, king panalangin tiru na mismu kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapagkabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios, a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ing tune at manatiling kapayapan, e ya mu kabud akua king pamakipagkompromisu, ba namung alang gulu. Neng kai ing tune kapayapan, akua me nung agyu mung makilaban, nung agyu mung manalakaran king mayap, ustu. King masayang paralan, idaun taya king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekongan pu. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing migdalang api at pepalablab king yatu. Mapalad tamu itamung ausan tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, king kapamilatan na niting sakramentong tinggap mi, miyayagum kami kang Kristo, panigapu mi king mipnung kapakumbaban, ing miwangis kami sanang lalu kaya keti king yatu, at mangaintulid kaming miyagum alang kapupusan kaya karin banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pa pu saglit. Allow me to read the statement of income and expenses for the period ending July 31, 2025. Our income was derived from the following: mass collections, 192,938 pesos and 50 centavos. Mass intentions, 45,600 pesos. Baptism, 29,500 pesos. Wedding, 3,000 pesos. Canonical documents, 17,800 pesos. Mortuary, 19,500 pesos. Office donations, 17,346 pesos. And online donations of 4,500 pesos, so that our gross income is 330,184 pesos and 50 centavos. Our operational expenses subtotal is 112,583 pesos, while our parish rectory-related expenses subtotal is 50,110 pesos and 32 centavos, so that the total expenses for operation and parish rectory-related expenses is 162,693 pesos and 32 centavos. Deni pu ma-less la from our gross income, so that our excess from income over expenses is 167,491 pesos and 18 centavos, of which 50% will be the share for parish fund and 50% will be the share for parish priest discretionary fund. And that 50% is 83,745 pesos and 59 centavos. Munta ta naman pu kareng kekatamung parish funds. Our funds available as of June 30, 2025 is 123,011 pesos and 16 centavos. Pero pu mika total expenses tamung amounting to 104,729 pesos. So that nung ini pu ma-less ya from our funds as of June 30, 2024, our remaining fund balance is 18,282 pesos and 16 centavos. Now we add our 50% share for parish fund, which is 83,745 pesos and 59 centavos. Therefore, our total funds available as of July 31, 2025 is 102,027 pesos and 75 centavos. Kekayu ngan pu, dakal a dakal a salamat. Nung buri tala pung akit deng detalye da reng kekatang pigastusan ampong linub, makapaskil la pu king kekatang bulletin board ing kekatamung detailed financial report pu. Talakad tamu pu. Nung ala kang pakilaban, ala kang paulagan. Dinatang ku ban magdalang api, ngana ning Ginu, ban palablaban ya ing yatu. Ing taung milalablab, biasa ya namang makilaban para king ustu at mayap. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Iduku yu ing buntuk yu para king bendisyun. I Jesus dinatang ya ban patawan ne ing yatu at ban palablaban ne. Ing mabie tang kasalpantayanan, mitau sana at milablab, kambe ning bendisyun ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, Ume na kayu king kapayapan at mibiebie king kekatang kasalpantayanan. Salamat king Dios. Magrasyang Domingo kekongan pu.